Maťo! Pozor, umývaj auto, Tereska. No, to bude mať krát. No, umývaj. Dobre, ešte. Majú teraz... Ja nie! Ja mám kameru, Tereska. Nemôžeš... Ani seba. No, už si celá mokrá. Teraz nalej mi tu na ruky. Deti, boha. Aj teče. Ako sa to píše? Dobre. Často Odpíkaj. umývaj auto, Tereska. Čo to Také jazero si tu urobila. Tereska robí jazírku? Prosím, Vesedí dve. Mňa nie! Fuj, máš nohy mokré. Pekné jazero. No, do boty si s tým hen. Kade tady si. No.